Tuzaan caan tiang a kan zaangfahtu cungnung bik a pa min thangṭhat le ngan sunparnak tlung ko seh. Tuzaan cu ka hin hmailei ah ka fanu ca vun kan to piak lai catar mi tein le cule vancung pennak tuzaan cu vancung pennak timi hi zeitluk in dah minung nih kan hmu kho lo i aa thup timi kha tuzaan ah ka vun kalpi lai i tutan nan sin ka rak phanh tikah hin Bawipa na kan zaangfah i thil a tuahmi hi nikhat hnu nikhat ka vun ton lengmang tikah nanmah hi thla nan rak cam taktak timi kha ka vun hmuh chin lengmang i aa phuang. Bawipa nih a kan phuan deuhmi zong hi a lang chin lengmang. I atu chun zong ah a lang, lian zong a lang i tuzan zong a lang i Matthai ngan 33 kha tuzan zong ah a ka pehter hoi, ka vun peh lai mu. Hi cu tikah Matthai ngan 33 khi ka rel bal a timi thil to a si, a hramthawk lawng tiang. Matthai ngan 33 a hramthawk lawng tiang ka rel bal timi kha tangzil dam, a hme pa dam, a hme pa dam. Matthai ngan 33 a hme pakhat in zeitiang dah um? Zeitiang dah si kha? Matthai ngan 33 a hme pakhat in 28 tiang si maw? Kha bai hat cang mu Matthai ngan 33 a hme pakhat in 28 tiang si maw? Ya, a tam tuk e. Sisin na maw 22 cu. Kei ka duh ning ah Matthai ngan 33 a hme pakhat in 18 tiang hong um ka duh cu. 50 kha cu tam tuk ai ya. Eh, 28 tiang aw si. 28 tiang um sela ṭha nga mu. 28 tiang. A 50 kha cu tam tuk ah chum ko si. Mu Matthai kha kan nih kha kan duhnak zawn te kan rel dang cun kal tak lengmang ti. Kal tak lengmang. Rawl ei mi na kawh hna lai i rawl na chuan piak na chuan piak na chuan piak mi na a dangh tikah khan a duhnak zawn te lawng thim in ei seh a dang kal tak seh lo na ruah. Bu fang pakhat te kha thim seh fang pakhat te kha ei seh a thaw tuk in tlung seh law a dang ei ti loin a thaw deuhmi vialte kal tak ko seh law amah duhnak zawn te kha tang ka ah thaw tuk e ti lai a tlung lai a thawtnak vialte kal tak seh law Tulio i Khrihfa tampi cu Baibal khi a thawtnak an kaltak dih. Anmah duhnak te lawng an la. I tulio Khrihfa tampi cu Baibal hi a thawtnak vialte kan kaltak dih i kan duhnak zawn te kan lak. Khan kan duhnak kan lak man ruangah tiah ka hal tikah khan hi te lawng hi keimah kaa kaih tiah an ti. An rak nun ciami te he aa kaihmi khan duh i an nun thlen ding khan duh lo. Tulio Khrihfa tampi cu Baibal caan rel tikah an rak nun ciami te he aa kaihmi kha an kawl i tam tuk thluachuah kha an kawl duh lo, an kawl kho lo, an ngamh lo, an ṭih. Hi cu ruangah Khrihfa tampi cu an tar tiang ṭihnak an khat. Ya tuzan cu Matthai ngan 33 ah khan a zan khatnak kha thla ni kua July ni kua cacawn ni thum zan ah a si. July ni kua cawn ni thum zan ah a zan khatnak kha Bawipa Jesuh nih Matthai ngan 33 a hme pakhat in 52 ah khan tahchunhnak lawng tein a lak i tahchunhnak a lakmi kha pasarih a tahchunh. Vancung pennak cu hi bantuk te hi a si. Vancung pennak cu hi bantuk te hi a si tiah tahchunhnak kha pasarih tiang a lak. Khakha a zan khat ah Bawipa nih an pek. Zahan kha cu Matthai ngan 33 a hme zeizat dah si kha 43 ah ṭha bak 43 Matthai ngan 33 hme 43 ah khan zahan kha Bawipa nih an pekmi cu pennak kong a kan chimh. Pennak kong. Aho pennak? Aho pennak? Vancung pennak. Khakha Matthai ngan 33 he 43 ah khan vancung pennak ti maw? An pa pennak ti bang kan chimh. Oh. Asiah vancung pennak he aho pennak? Ka pa pennak a ti duhmi na lai maw? Vancung pennak kha Pathian pennak, vancung pennak kan rak ti lengmang si ko mu. Cucu Jesuh nih an pa pennak a ti ka pa pennak a ti ngam nan lai maw? Tuzan ah ka pa pennak ka ti bal timi kut thler to si. Cu ruangah pei Laitlang ka va kal ah khin bia an ka hal i siapa bia kan in hal lai ui ti zei ruangah zei dan ka hal la e Bawipa thlacam timi vancung khawmmi kan pa na min upat na um ko sin Bawipa thlacam hi Laitlang kan pa le cheukhat nih kan cam ti lai lo tiah an ti e. Curuangah kan cam ti lai lo an ti i zeiruangah kan cam ti lo tiah kan tuah ṭung lomi cam lengmang hi tha ba hna a hnok. Curuangah cam ti hlah usih an ti e zeitin dah na ruah tiah an ka hal i kei nih ka lehmi cu kha kan cam ti lai lo timi kha a fuh cikcek. A fuh cikcek. Zeiruangah tuah lomi cam lengmang cu hna hnok. Cam ti hlah u ka ti. Cu tikah sia siapa kan cam ti vancung kan phan lai ma ti soi. A vancung phan an duh tikah cam than te u. Thil an tuahmi hi tuahsernak hi ngol khawh si, thok khawh si, remh khawh si, ngol khawh si, thok khawh si, remh khawh si, tuah ṭhan khawh si, donghter khawh si. Tuahsernak hi zeihmanh minung hna hnok lo. Minung a kan hrawktu cu tuahsernak si lo, nawl ngai lo. Nawl ngai lo nih minung a hrawh. Nawl ngai nih minung thluachuah a pek. Curuangah nawl ka ngai lai lo na ti belte cu ṭihnung tuk. Ṭihnung tuk. Nawl ka ngai lai lo a timi kha cu ṭihnung tuk cang. Nawl ka ngai lai timi kha cu khuaruahhar le hmailei kha thluachuah a ham cang. I atu cu vancung pennak vancung khuami ka pa timi thlacam cam lai lo timi kha ṭihnung lo, cam lo bak ding. Zeiruangah cu a tuah lomi cam cu hna hnok cu te. Hmailei ka tuah cang lai ti te cam te sal ko cu. A nihin cu ka tuah cang lai tin cam ṭhan sal ko cu. Hi tuahsernak hi ti ngol khawh zong si, thok ṭhan khawh zong si, rem khawh zong si, donghter khawh zong si, i thok khawh zong si, tuahsernak nih kan nunnak hna hnok lo. Kan nunnak a kan hrawk bikmi cu tuahsernak lei in si loin nawl ngai lo nih a kan hrawk kha. Curuangah a zan khatnak kha vancung pennak kha ka pa pennak, an pa pennak ti bak lo. Vancung pennak ti bak lo. Vancung pennak cu khi he khin aa lo, cu he cun aa lo, hi he hin aa lo te kan pawngkam kan tonmi vialte kan hmuh khawhnak ding a foi bikmi faci vorh he aa lo. Faci cimi vialte nan vorh ca khan an hmuh kho lai tiah a ti. Vancung pennak cu faci vorh pa he aa lo a ti. Faci vorh cu aw pakhat te. America ummi ca cun na sullam tlau lai cu. Rangoon ah khin faci vorh sullam a tlau an ti dah tlau ti si ahcun an fale kha coka rawl an ei i an fale kha bu in an i cheh ti si. Fapa upa nih khan bu a lak a fa, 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 fa nau kha bu in a cheh. A nau nih bu in a cheh ve. Bu in an i cheh. Bu in an i cheh tikah nu nih ziah bu nan i cheh? Facang kha kan rat ti nan thei maw? Tiah a hal hna i a fale nih coka in a ra an ti an ti. Facang a ratnak kha a hal nih a nu nih facang kha na ra ti nan thei maw tiah a hal hna i coka in a ra an ti ti si. I ramṭhangcho lei mirum fale pawl khi facang faci ratnak khi an thei lo. I coka in a ra. Curuangah caṭialtu nih an ti mirum fa si tluk in sifakmi an um lo ti si. Mirum fa si tluk in sifakmi an um lo. Curuangah mirum fa cu deh a hram an thei ti lo. Sifak fa tu nih khan a hram an tlaih khawh lengmang ti si. Curuang Bawipa sin de ti, mi sifak ka si ti a pemhmi cu thluachuah an co. Sifak a pemhmi cu thluachuah an co. Zeiruangah vancung pennak anmah ta si ti si. Vancung pennak kan ta si ding ahcun sifak pemh bak a hau cu sifak pemh ding sifak ta loin facang kha buh kha cokan a ra a timi cu ti mirum fa si caah mirum fa si tluk in zaangfak si mi lo. Sifak an pemh lo ti si. Mirum fa nih sifak pemh an i har tuk in sifak fa zong nih hin mirum si an i harh ve. Mirum fa si an i harh ve kha. Cu tikah ka hin hmasabik ah bia tahchunhnak a chimhmi hna kha ti zeiruangah a chim hna cun annih kha vancung pennak kha a lut zong an lut bal lo, a phan zong an phan bal lo, a ton zong an ton bal lo, a hmu zong an hmu bal lo caah khan vancung pennak kha zeitindah um hnga timi kha a ruat an ruah caah khan a ruatmi hna kha tahchunhnak a chimh hna. Tahchunhnak chim hna. Na phanh bal lonak khi kan in chimh si ahcun tahchunhnak in chimh hau cang. E Kawlram ahcun tekatu kan kai tiang hi kan i el, biaknak lei kan i el lengmang. Tekatu kan kai lio hi Khrihfa le Buddha hi kan i el lengmang. Sianginn ah Buddha bata nih Khrihfa cu zeihmanh si lo, an deng bata nan zu sawh ti kan i Buddha ta bu hell nan tla lai kan ti, a ṭha lo kan ti kan el cu te zei an ti. Kha kha hmuh ning a si ti, o hmuh ning a si ti. Mitcaw mitcaw panga hna kha vui an tonghter e an ti. Cucu Kawlram an kan cawnpiakmi. Mitcaw panga hna kha vui an tonghter e ti. Mitcaw panga nih vui kha an hmu bal lo. Mitcaw panga nih khan vui an hmu bal lo. Cucu vui hi zeitin zeidah lawh e tiah mitcaw panga nih an hal tikah mit a hmumi nih khan vui hi hi bantuk hi si e, hi bantuk hi si e tiah an chim i an thei kho lo. Curuangah rak kan tonghter ko law tongh kan duh e tiah an ti an ti. Curuangah mitcaw panga kha vui kha zei bantuk dah si timi kha an chim i tahchunhnak an chim zong an thei kho lo, an hrihfiah zong an thei kho lo, a sullam an chim zong an theih kho ti lo caah a tongter in tong si ti an tongter ti si. An tongter tikah mitcaw pakhat pa nih a vun tong cu a hopi kha tongh ti si eh a maupi kha a ce vui cu rul pe lo ko hi a mau kan ti maw a nor ti te kawimi khi a nor ti amau kawl hoi amau timi khi mu amau kha tong i ze rul cu vui cu rul pe lo ko hi tiah ti a lungtling cang i a kir ti si. A dang pakhat pa kha vun tong ve law te vun tong cu a ho kha tong ti si. A ze rul cu fei pe law ko hi tiah ti ve a kir ko ti si. A dang pakhat pa kha vun ra vun tong ter cu a hnakhaw tong ti si. A ze rul cu zet tong pe law ko hi. Zet tong ti mu vui ka zet tong ne tu lai da. Zet tong pe law ko hi mu tiah ti a kir ti si. A dang pakhat vun tong ter i a phei pi tong cem mi ce vui cu tung pe law ko hi. A dang pakhat kha vun tong ter vun tong cu a paw kha tong cem ze vui cu van pang pe law ko hi ti si. Mitcaw panga nih khan vui an tong hnu ah an pemmi kha anmah an tong nang zawn lawng te khan pem caah khakha a law tiah an ti an kal ti si. Tikah vui cu zeidah law tiah an hal tikah pakhat pa nih rul a lo ti, pakhat pa nih fei a lo ti, pakhat pa nih tung a lo ti, pakhat pa nih vanpang a lo ti, pakhat pa nih zatong a lo ti. An i lo ti lo tikah zei an ti keimah ka hman bik tiah an ti an ti. An hman bik lai ta an tong cangmi cu. So maw? Sa man hman bik lai hodah hman bik lai tong cangmi cu. Hmuh lo in tong cu ti. Cun vancung pennak kha Jesuh nih zei ti? Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak hmu lai lo kha. Hmuh lo na tawngh si ahcun vanpang lo kho men. A ruah na ruah ahcun mu, a ruah nan ruah i an pem kho lo, an tawngh zong an pem kho lo. Hmuh lo in tawngh zong ah khan pem kho lo i ruah zong ruahnak nih vui a pem lo. Tawngh nih vui a pem lo, hmuh bang nih a pem. Ne ne Bawipa sin ti Johan ngan pathum a hme pathum ah ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu lai lo. Khakha kan in Laimi nih le hmuh timi kha phan ah kan ruah hoi. Phan si lo mit i hmuh khi si. Zeidah a lawh timi fian khi si. Atu Matthai kan hlei thum ahcun vancung pennak zeidah a lawh tiah an hal i hihi a lo e, hihi a lo e, hihi a lo e, hihi a lo e tiah an hmu rih lo caah an hmu rih lo caah a lawhnak kha chimh hna. Zahan cu a lut cangmi caah a chim cang. Vancung pennak lut cangmi cu ti. Vancung pennak lut cangmi cu ti miding an si cang lai i ti. The righteous will shine like the sun. An ceu lai ti. Vancung pennak an ceu lai ti. Ni bantuk an ceu lai. Khoika dah an ceu lai? An pa pennak chung an ceu lai ti si. Pathian pennak chungah ceu dingmi. Vancung phanh tikah si loin nun lio bak ah vancung pennak ah ceu dingmi kha atu ke ka lut hrinṭhannak ka rak co i thongkhat zok ah sum cu hrinṭhannak ka co i lut loin a hmu lawng ka rak hmu i vancung pennak kha ka rak hmu nain vancung ah um lai tiah ka ruah cang vawlei ah um lai tiah ka ruat ti lo i thih hnu phan dingmi ka rak ruah i cucu 72 92 tiang kum 20 chung kha ka hmu ko nain ka lut lo ka rak lut lo tikah ka ceu lo ka ceu lo midang kha an ceu maw te a ceumi pakhat hmanh ka hmu ve hoi lo i vawlei cungah a ceumi ka hmu ve ti hna lo i midang zong a ceumi ka hmu lo keimah zong ka ceu lo tikah cun Khrihfa ka si ka pummi hi mi sualnak kawlnak lawng te hman a ceu lomi pawl cu ka theih tuk hna cu ani a ceu lo ani a ceu lo ani ceu a ceu lo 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 a zia chan te a chan nain nain ka pe lengmang ani cu aa dawh tuk in aa dawh ko nain ani a zia ṭhat a zia ṭha ko nain ani cu a ding tuk a ding ko nain nain nih khan a ka bawmh tuk thluachuah kaa copi bak keimah nain kan ti hnu cu ahohmanh an ka tei ti lo A silang te ka chim ahcun a fiang tuk ka chim khawh. Ani cun mui a daw tuk a mui a daw a hnar a tum tuk tiah an si. Kei zong ka sia van cu a sang ngai an ti a sang nain a hngawng a sau tuk ti si ai za ka hngawng sau ni kan ka sang ni kha hrawh dih cang. Cu hnu ah sia van u cu ti a lu a daw tuk a daw na a lu a pheng tuk ti soi nga vang a lo ti soi ka vun zong nga vang ka lo hoi. Nain nih khan kan i dawh lo nak kha lak lengmang ko. Vancung pennak thong ka zuk ah sungkual pe hna ka vun lut. Ka vun lut hnu cun Bawipa an chimmi a ceu lai ti. Aw ceunak pe kan rak ka rak lut lo pe ceu ka thei lo hi tu ka lut hnu ah sungkual le pahnih ka lut hi thong hnih le 25 kum 30 le kum thum a phan i mi ka ton mi paoh nih khuaruahhar mi cu nangmah kan in ton cang ka in ti piatana um ti lo um ti an piatana tlau dih aa dawh lomi zong aa dawh dih a mui chiami zong nih dawh dih i zei zei kan nu le ka capo lengmang nangmah na hmai ah ni dawh maw mi dawh an ruah lengmang hna i a ka ti kei nih aw ani dawh le dawh lo ka zoh lo minung khi aa dawh ma dawh lo ti ka zoh lo Bawipa Jesuh min ka dawhter keimah nih khan ka dawhter ka dawtmi paoh hi zeitindah aa dawh khawh lai timi lawng ka kawl zeitindah aa dawh lo timi kawl ti lo Curuangah a zawmi zong tin a dam khawh lai, a sifam in a rum khawh lai, a thapam in a tha um khawh lai, a kefam in a dam khawh lai. An taksa chung i an lung a donghtertu vialte kha lungdongh lonak le phanhpi dingah Thiang Thlarau ṭhawnnak a hman. Keimah ṭhawnnak ka hmang lo, keimah ṭhawnnak cu hmang ning law ka tangka zong dih lai cu. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka hman. Cutikah minung ka tonmi paoh hi anmah an duhnak zawn ah thil an tong lo nain anmah an herhnak zawn te ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a va lut i kan kan i ton lo hnu ah hi hnu kum ah kum ra kan i ton ṭhan tikah kha lio te kan i ton lio kha thluachuah ka co timi an tam taktak. Tam tak. Kha lio te ah thluachuah ka co. Keimah hmanh nih thluachuah an comi ka hmu ta manh lo. Ka pek ta manh ko. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka pek ta manh. Bawipa Jesuh ṭhawnnak ka pek ta manh. Jesuh min ka hman ta manh. Khakha vancung pennak luh hnu ahcun ni bantuk an ceu lai. Khoika dah an ceu lai? Vancung pennak ah khoika dah an ceu lai? Pathian pennak ah kan rak ti tu cu Jesuh nih amah bak nih a chim cang an pa pennak ah ti kha. Ni na vawlei cungpi hi ka pa pennak ti u law zeitluk in dah na dawt lai? Atu cu kannih cu kan pa pennak kan ti lo, Satan pennak kan ruah cang i minung vialte khi Satan pennak ummi bia hell a tla dingmi Laitlang Khrihfa chinchin cu hell a tla dingmi lawnglawng cazin an nei. Vancung phan dingmi cazin an nei ti lo. Bu kip hi zoh u law Baptist nih le bu Baptist lo vialte hell a tla lai an ti. AG nih AG si lo vialte hell an tla lai an ti. UPC nih UPC si lo vialte hell an tla lai an ti. The Church nih The Church si lo hell an tla lai. RCM nih le RCM si lo hell an tla. Ni ni ah biaknak le kalmi nih cun hell tla dingmi cazin an kawl. Vancung pennak lutmi nih cun hell tla dingmi kha vancung an kuat. Pathian pennak an kuat. Curuangah ni bantukin an ceu lai. Zeitin a ceu lai? A pa pennak ah vawleicung na tuahmi vialte ka pa pennak na ti si ahcun kha lampi ah ek na hmuh lai i hi ek hi ngakchia na lamh sual na ti na kun na cher lai i lamkam na hlonh ko lai. Khakha na kun na cher lamkam na hlonhmi kha a daithlangmi pa na lamh ti lai lo. Cucaah a daithlangmi tam tuk na khamh hna. Nangmah nih na kut in cher in lamkam ah hlonh loin kaltak law daithlang pa na lamh te lai i cu daithlang pa nih a lamh lawnglawng si loin a nu chu ho ek dah si a va thi seh ti rih hoi lai mu aw a etu pa tiang kha chet a sak rih lai kha mu cu ektu pa kha a chung a tlik ruangah ekmi hna si selaw a dam lo ruang ekmi cu a dam lomi pa cu chet set a hau rih va thi seh Hakha kan kan hmet kan rak chimmi cu anu cu tolbo zawn va tlun seh ti bak si ko. Amah hman a chung thing na lak ahcun mu tolbo zawn tlunter chi hau hei. Dam lo i chambau la ngeimi kha khami damter lei tim loin a chambaunak kha chiatsernak an phanhter. Vancung kan lut mi cu. Curuangah an pa pennak ah ni bantukin an ceu lai. Cucu minung ṭhawnnak na hman ahcun a ceu kho lai lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak na hman lawng a ceu kho lai. I zingka ka thawhka in zan khuamui tiang khi mi nih an chim sia van cu zingka thawk zan khuamui tiang hi a hmai hi a ni lengmang a thin hung bal lo an ti aw. Kan nu nih na thin hun lo in hmu hna cu an lo bak lai ti. Ka thinhun lio kha hmuh hna seh nan lo le ka thinhun lio ka mui chiat ding kha mak tuk ti. Sinain ka thinhun bal lo caah ka mui chia lang ti lo cu mu. Ka mui chia lang ti lo. Zingka khuadei kan zan khuamui tiang kha ka lungthin kha keimah ṭhawnnak hman lo Thiang Thlarau ṭhawnnak ka hman. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka hman caah thabat lonak hmun ah ka phan. Ka taksa cu a thaba nain ka lungput a thaba lo. Ka taksa cu a thaba nain ka ruahnak a thaba lo. Ka hmuhning a thaba lo. Ka thlarau thaba lo tikah cun ka taksa thabat kha cu ti ei cang ei chom lan lai holh in cu ei chom ek chom an ti cu si lo ti kei cu ei chom tha um chan ei chom hman chom ei chom ka thazaang kha cu ei chom hman ka thaba cu ei khawh si mu. Cule thabatnak tambik cu ti acid tam in thaba ti tam in thaba lo ti kha na din ahcun na thaba bal lai lo. Cu hei na cu vancung pennak ṭhawnnak mu kha atu zan cu Matthai ngan 13 ṭhiamṭhiam kha Bawipa na ka pek. Cu zan ka Bawipa na ka pek cu ka vun rel tuah lai mu. Nan khuaruah hal lai. Matthai ngan 13 a hme 35. Matthai ngan 13 hme 35. Nan rel tikah mu hi hoi na hi zeidah phungchimnak ka hman hnga seh hi a sullam lomi ti foi te mu. Kha Matthai ngan 13 he 35 cu ka rel tuah lai mu. 34 in ka vun chim tuah lai. 34 ah Jesus spoke all these things to the crowd in parables. Bawipa Jesuh nih hi vialte hi tahchunhnak in a chim hna. Bawipa Jesuh bia chimmi khi tahchunhnak lawngte, tahchunhnak lawngte. Curuangah Galilee ah Bawipa Jesuh cawnpiak pah in a um kal tawn tiah kan ti lai. Tlang lei cu kan pal an kan leh piakmi kha vancung pennak ti lo vancung tiah an ti cang. Rak pemh lo lio an rak leh caah mu pennak kong cawnpiaknak caah rak ti hna selaw a phone kan i foih deuh le nan cu vancung kong cawn an ti cang i pennak kong cawnpiakmi kha vancung kong tiah hla rak kan sak piak lai tlang ah kei kha ka hmet in hla rak aumi ka si i vancung kong cawnpiaknak ca tahchunhnak kha hman tiah ka rak ti cang. Cucu kum 20 ka raupi vancung pennak ka pemter lo tu cu vancung kong rak ti cang caah khan vancung ah ton ding mi ka rak ruah. Atu thawk ka sung 22 ah Korea pawl kan i tong. Korea pawl pennak lutmi ka ton hna i ka kharuah an har tuk. An phaisa ngeih le ngeih lo kha an i zei an rel lo. Pennak chung um kha an i foih tuk. An i foih tuk. Kei nih le Korea pawl kha phaisa an ngei la an ka bawm lai tiah Philippines siang kai lo ka bawm hna i an ka bawm ti lo. A hi Korea pawl phaisa tam tuk an nei lai mi an bawm lo tuk hi Korea pawl hi ka ti he tiah an sual ka kawl. Korea pawl kha pakhat a ka bawm lai ka bawm a ka bawm lo, pakhat a ka bawm lai ka bawm a ka bawm lo, ka thla kan cam ti dong an ka bawm lo, ro kan ei ti dong an kan bawm lo, an mui ka zoh le an rum tuk fawn, an mui le an i nuam tuk fawn, hallelujah ti le an chong tuk fawn, bia ka chim hallelujah, praise the Lord an ti fawn, bawm le an hmang lo, ai Korea pawl hi phaisa mi zong lo, kei cu sing lo phaisa ka mi ka bawm bak ko lai tiah keimah le keimah kha mi ṭha si ding ah kaa ruah cia, phaisa cun ngei bak lo ka bawmh hna lai, mi sifak. Anih mi an bawm lo tiah ka ti. A hnu ah biakam nan i ruah tikah ziah nan nih hi hallelujah ti le nan thiam tuk, praise the Lord le nan thiam tuk, thlacam le nan ṭhawng tuk, mi le nan bawm lo. Kan i ta tu kawl mi sifak mi si ei awk nan lo, nan kan thei nan kan bawm lo, hallelujah nan kan ti chih, praise the Lord nan kan ti chih, mu nan kan nek mu ka ti hna cu aw si maw ti aw ti si tak e cucu nang kha tu phaisa na ngei lo maw ti aw ngei hlah. Cucu tangka bawmh na duh ti aw tangka ngeimi pei an reithei bik cu an ka ti cang. Korea mirum bik pawl pei an reithei bik cu. Mirum bik pen thaba bik cu tangka ngeimi pen thaba bik cu. Kan nih tangka kan neih caah hi tluk kan i nuam cu Thiang Thlarau ṭhawnnak pe kan neih cu an ti. Ah nan lih lawngte. Kha an chimmi kha kan nih a chuak an lih lawngte tangka ngei i thup riangmang i Thiang Thlarau ṭhawnnak a hman ti cu a si kho lomi si ka ti. Nannih Korea pawl tangka nan nei, nan thup riangmang i Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hman nan ti. Kan hmai nan i nuam, duh tak in hallelujah ti praise the Lord ti ei thawn nan ei, caan siang nan kai. Kan i Laimi, Kawlram ah Laimi, Laimi siang rak kaimi eo kan ngei lo, thi dah mang ca kan zoh. Cucu hallelujah nan kan ti ci, praise the Lord nan kan ti ci, thla nan kan cam hnawh. Ka ti an nih khan phaisa ngeimi pei an thaba bik cu. Tangka nih mi chunglei hi ṭhawnnak a pe lo, chunglei a hrem ti si. Cucu ka rak ruat bal lomi. Vancung pennak ka rak luh hlan ah hin tangka nih chunglei a hrem timi hi ka rak thei lo. Ka rak thei lo. Tangka nih chunglei a hrem timi ka rak thei lo. Cutikah biakam an i ruat i sian nan nih nan i lawmh tukmi nan i nuamh tukmi hallelujah nan ti si ti tangka nih a kan nuamhter lo tangka nih hallelujah kan titer lo tangka nih praise Lord kan titer lo tangka nih zeizong vialte kan tuahmi a tei kan pe lo Thiang Thlarau ṭhawn a kan pek an vun ti cun keimah ka tonmi le an tonmi dah a khat ti lo cu hnu ah khan zei ruang na si kal vancung pennak lut hnu ah cun ti Thiang Thlarau ṭhawn na hman ah hmual a ngei bik kha. Cucu tuzan ah khan an pa pennak chungah ni bantukin an ceu lai timi cu ti pennak lut lomi cu ceu kho si ti lo cu. Na pa pennak chung si ko lai nain na pa pennak chungah Thiang Thlarau ṭhawnnak na hman lo ahcun ceu kho si ti lo. Asi ah Thiang Thlarau ṭhawnnak zumhnak hmang kho si lo maw saya pa tiah an ka hal. Aw, Thiang Thlarau ṭhawnnak zumhnak a hmangmi hna hi ti pa lung an tong lo. Nawlngaih na hmangmi hna pa lung an ton. Kan thei kho lo ee, rak kan fian lo di e kan fian hna lai mu. Hakha mirum fa hna khi an pa le tangka khi nu le pa nawlngaih in a hmangmi maw nan duh sual le ka pa dah ka ngaihthiam ko tiah duh poah hmangmi maw nan duh? Hakha mirum fa hna nu le pa tangka khi ka nu le ka pa dah ka ngaihthiam ko lai tiah an ti lai. An duh pawn zu dinnak le kuak zuknak le hrawkhralnak an hman lai i an pa tangka an hman lengmang ko lai. Ka nu le ka pa ka ngaihthiam ko lai timi khi maw hmual a ngei? Silole ka pa duh ning ka hman lai timi hmual a ngei? Aw, pa duh ning hmangmi ta hmual a ngei lo cu pa duh ning hmang cu nawl ngai mi ngai lomi nawl ngaimi kha nawl ngaimi lawnglawng nih pa duh ning an hman. Nawl a ngai lomi cu an pa tangka an hman ve nain nawl a ngai lomi cu pa duhning an hmang kho lo. Nawl a ngai lomi cu pa duhning hman an i tim lo. Anmah duhnak pawl hman an pa tangka hman an pa le nih a ka ngaihthiam ko lai timi cu an zumh cia ko. Zumhnak nih hin nawlngai nun a pemh lo. Pa lungtong a pemh lo. Pa velngeihnak kha a pemh. Ni nih zumtu tampi cu Bawipa Pathian velngeihnak kha an pemh tuk nain pa lungton an i tim lo. Jesuh raw timi kha an pemh tuk nain a lu raw an pemh lo. Kawl holh ahcun mu Jesuh raw zeizong vialte an tuah i a lu raw an zuan hna ti lo. Nawl ngai an zuan hna lo. A lu raw cu nawl ngai. Jesuh raw cu zumhnak. Ka pa nih a ka dawt timi an zumh. Ka pa nih a ka dawt tuk an zumh. Sinain ka pa lung ka tong lai timi an zum ti lo. Ruat ti lo. Kha. Cu tikah kan zei ti an pa pennak ah ni bantukin an ceu lai. Pa pennak ah ni bantuk ceu ding ahcun nawl a ngai lo nih an ceu kho ti lo. Atu zan cu Matthai ngan 33 a me 35 nak a ka pek i 34 nak Jesuh nih hi vialte hi mi tampi sinah tahchunhnak a chim ti. He did not say anything to them without using a parable. A chimmi vialte tahchunhnak tel lomi pakhat lo. Tahchunhnak lawng te a hman ti. Kha 34 nak 35 nak so ti curuangah kha so curuangah So was fulfilled what was spoken through the prophet. Cucu ti prophet mi hna an rak chimmi kha a tlintermi si. Prophet mi hna an rak chimmi tlinter zeidah a tlinter? I will open my mouth in parable. Ka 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 an lai i ti tahchunhnak lawng te ka ka chim lai. Profet pawl nih khan Jesuh kha an chim cia. Jesuh a ra tikah vancung pennak chim tikah vancung pennak a phan rih lomi, a lut rih lomi, a hmu rih lomi nih khan an theithiam lai lo i kha an theithiam lo caah Bawipa cu a chim tikah khan a lut rih lomi kha a phan rih lo a hmu rih lomi kha a hmu rih lomi kha vancung pennak a chim tikah tahchunhnak lawng te ka chim lai kha. Cu hnuah I will utter things. Jesuh nih ka chimmi vialte hi ti hidden I will utter things hidden aa thupmi ka chim cang lai ti. Cu aa thupmi a chim dingmi cu ti since the creation of the world vawlei hramthawk in Jesuh rat tiang aa thupmi kha ka chim cang lai. Atu lio ah vancung pennak kan timi Pathian pennak kan timi atu cu Jesuh nih vancung pennak Pathian pennak in kanmah kha nan pa pennak a kan ti cang. Kanmah hi Pathian fa kan i cang i Pathian fa a cang mi kha nan pa pennak ah ti cang. Hlan lio ahcun Pathian fa an si rih lo. Pathian fa an si rih lo. Vancung pennak an lut rih lo. Vancung pennak an ton rih lo caah a theih in an rak theih i an hmuh rih lo caah an hal tik paoh ah a chimh tik hna an lung fiang kho lo i tahchunhnak lawng te rak hman i vawlei hram thawk in Jesuh Khrih vancung pennak a rak put tiang hi aa thupmi thil si a ti. Things hidden since the creation of the world. Vawlei hram thawk in aa thupmi si e kha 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 prophet a hun dah chim ti si ahcun prophet chim ti pa cu Psalm 78 ah Psalm 78 ah khan prophet hla a phuahtu pa cu Asap nih a phuah Asap Asap kha Bawipa nih a chawnh i hla a phuah Psalm 78 hi Asap nih hla a phuahmi si. A hme pakhat in a hme 72 tiang tlang 70 le hla fung tlang 70 le tlang hnih a phuah. Cu tlang 70 tlang hnih phuahmi ah a donghnak hla a phuahmi cu 72nak cu zeiti David shepherded them with integrity of heart. David siangpahrang a ṭuanmi hi ti hmuhning le ruahning nakin lungput in a ṭuanmi tam deuh. David nih miphun a ukmi khi hmuhning le ruahning nakin lungput in a ukmi a tam deuh ti. With skillful hands in he led them. Curuangah a miphun a hruai tikah hin ti skillful hands lungput ṭha a hruai hna. Lungput ṭha hruai hna. Psalm 78 a hme pakhat in 72 ah hin zei ti? Asap nih chimmi cu I will open my mouth with a parable. Bawipa Jesuh a rat tikah vancung pennak chim tikah hin ti ahohmanh an lut rih lo caah ahohmanh an hmuh rih lo caah tahchunhnak in ka chim lai a ti e ti. I will utter hidden things. Aa thupmi kha ka chim cang lai ti. Things from of old. Vawlei hram thawk in aa thup i Jesuh a rat tiang aa thup. Khakha a chim lai ti. Things we have heard and known, things our ancestors have told us. Kan pupa nih a chim in an kan chim i an tong rih lo. Kan pupa nih a chim in an kan chim i an tong rih lo. Kha. Atu na Matthai ngan 13 ah khan pupa nih an tong rih lo timi ka vun chim to lai mu. Matthai ngan 13 ah khan. Kha. Matthai ngan 13 ah pupa nih an tong rih lo. Kha. Matthai ngan 13 a hme 16 in 17 ka rel to lai mu. 16nak Matthai ngan 16nak. But sihmanhsehlaw the blessed are your eyes because they see ti nan mit thluachuah co cang zei ruangah vancung kan an hmuh cang lai. Bawipa nih vancung kan chimmi kha tu an hmuh cang lai. Curuangah blessed are your eyes because they see. Nan mit nih a hmuh cang caah nan mit thluachuah co ti. And your ear nan hna thluachuah co cang zei ruangah because they hear. Nan hna in a theih cang lai caah nan hna zong thluachuah co e ti. For truly I tell you, biatak kan chim hna tikah many prophets and righteous people long to see what you see. Prophet vialte nih hmuh an rak i tim an hmu lo. Miding vialte nih hmuh an rak i tim an hmu lo. What you see, tu nan hmuhmi hmu rih lo ti. But did not see it, an hmu lo e ti. To hear what you hear, nan theihmi hi theih an rak i timi ti. They did not hear it. An thei lo e. Curuangah pei tipil petu Johan zong a hmu lo. Tipil petu Johan zong vancung pennak a hmu lo. A lut lo. A ra lai ti lawnglawng kha chim khawh. Tipil petu Johan nih vancung pennak a ra cang lai tiah a ti a hmu lo. A lut lo. Curuangah Baibal sin zei ti nu paw chung i a chuakmi vialte lakah kha Matthai ngan 33 phanh hlan ah Matthai ngan 11 ah nu paw chung i a chuakmi vialte lakah tipil petu Johan kha a lianngan bik lianngan bik si a ti kha tangka lei ah phaisa ngei lo nain chunglei ah lianngan bik. Curuang Korea pawl an ka chimmi kha mun pem cu tangka ngeimi hi chunglei sifak bikmi an si. Chungle rei thei bikmi an si a ti. Zeiruangah tangka nih chungle a remh kho lo i lengle lawnglawng remh khawh. Tangka nih ha a remh khawh ha tuh. Tangka nih mit a remh khawh mit tuh. Tangka nih sam a remh khawh sam tuh. Tangka nih angki remh khawh angki tuh. Tangka nih bawngbi a remh khawh. Kan lengle vialte tangka nih dawh cikcang a kan remh khawh. Sinain lungput a remh kho ti lo. Hmuhning a remh kho ti lo. Ruahnak a remh kho ti lo. Nawlngai a remh kho lo. Tangka nih nawlngainak a tuah kho lo. Tangka nawl a ngaimi cu ti lenglei nawl ngaih lo lawng si ti si. Curuangah sal sinak hmanh nih hin nawlngai a remh kho lo. Israel mi hna Egypt ram ah sal kum 400 an si nain sal kum 400 an si cung nawl an ngaimi kha sal in an luat cangka in an thlau. Nawlngai an thlau. Sal kum 400 a cawngmi hna nih sal nun an thlau khawh. Zeiruangah sal sinak nih khan chunglei rem lo. Rem lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak tel lon chung le a rem kho lo kha. Cun nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan hi a ngan bik. Zeiruangah nu paw chung chuakmi hrin ṭhannak a co lomi lakah tipil petu Johan hi nawl a ngai bik ti lang. Tipil petu Johan cu di Elijah a si lio ah nawl a ngai tuk. Elijah si lio nawl a ngai tuk. Atu hi a chuak ṭhan hoi. Tipil petu Johan a si hoi nawl a ngai tuk. Zeitluk na nawl a ngai? Kha ka chim to lai mu. Elijah kha Bawipa Pathian nih lungkua i thup lo tiah a thup i kum thum le cheu aa thup i voi kha hmanh leng a chuak lo. Khun zong la lo. Kum thum le cheu lungkua a thupter i Siangpahrang Ahab nih a kawl i kum thum le cheu kawl i voi kha hmanh leng a chuak lo. Cutluk nawl a ngai. Minung nih rawl an in pek ahcun minung cu Elijah umnak kha mi ahohmanh chim hlah mu lungkua chung an i ti lai ahohmanh chim hlah an ti lengmang lai hnu siangpahrang ka va phan lai. Curuangah holh theih lo a hmangmi langak a pekter. Langak holh cu mi nan thei lo. Langak nih khan Elijah umnak a theih bak ko. Theih bak. Langak cu ni fatin te Elijah umnak a va kal i rawl a va pek lengmang. Ahodah Elijah umnak thei? Hodah thei? Langak. Langak. Langak na thei i langak nih Elijah umnak seh Elijah rawl ka va pek cang lai tiah tiah a thawh lengmang i langak le angtan i chawn lengmang na minung nen thei lo. Cun ni nih holh thei lo uar tukmi hna khi langak holh lawng theih hau cu. Kan i Khrihfa cu holh thei lo kan uarmi khi a hmannak um lo mi kan uar cu. Sullam ngei lomi holh thei lo kan uar. Sullam ngeimi kan kan zuan hna lo. Langak le langak nih chan langak pa nih oh nu nu Elijah rawl ka va pe ta lai mu tiah a nu kha cu a nu nih elo va pe ta ti minung nan thei lo. Elijah khan langak nih kum thum le cheu rawl a pek i kum thum le cheu rawl a pek i langak kha ahohmanh nih langak khan chawn kho lo i an hmu kho lo. Minung nih an kawl an hmu lo. Cutluk in Elijah nawl a ngai. Ka lungkuan chuak cang law te Bawipa nih a ti e a ti chuak hei. Ah ka nuam tuk cang ka chuak te lo ti hoi lo. Lungkua kum thum le cheu na nuam tuk cang lungkua um tluk nuam mi zei hmanh lo ah lang a ro ka pek zei hmanh tuah hau lo thabat zong hau lo rethei zong hau lo chinchaw zong hau lo lang a pem te ro ka e ti lo chuak lo te chuak ko. A chuak kho chung va luh tikah cun ti Elijah kum thum chung lang a rawl a pek i a paw khim ko. Khua chung a va luh tikah cun midang khan paw rak khim rak thi thluahmah cang. Kha minung pawl tu kha rawl a tuahmi le lo a thlomi le rawl a kawl thiammi tu khan rak thi. Rawl a kawl lomi langang nih rawl pekmi pa tu a nung. Elijah tu kha langang nih rawl a pekmi tu kha nung i khua chung pawl khan rak thi thluahmah cang. Khua chung a va luh tikah rawl kha rak um ti lo i ti lampi ah khan lampi pawng ah nuhmei nu le a fanu kha rawl an rak ngeimi kha an chuan hnik cang a va hmuh. Elijah nih khua chung lampi ah rawl a ngeimi a hmuh ni kha lawng a hmuh cang. A va kal i nan rawl an ka pe kho lai maw tiah a va hal. Nuhmei nu le a fanu nih zei an ti? Hi hi kan donghnak rawl si an ti. Elijah rak chuak hlah sehlaw khan nuhmei nu le fanu zong khan thi ve lai. Thi ve lai. Elijah kha Baibal in chuak cang timi kha nawl ngai loin ah zarh khat lawm rih lai khun ka la lai ti sehlaw nuhmei nu le fanu zong thi kho men. Hi hi nihin ni kan donghnak rawl si ee. Nangmah kan in pek ahcun ei awk kan nei ti lo. Elijah zei ti rak ka pe u la thluachuah kan pek hna lai. Rawl ei awk kan pek hna lai. Ei cawk lo kan pek hna lai ti, ei cawk lo. Nan rawl kha rak ka pe u law ei cawk lo kan pek hna lai ti. Ei law an ti nuhmei nu le fanu nih rawl cu an pek. An pek nih kha kan pe cang ti kha. Chati ei cawang peng le kha chati chiat na vai kawl u. Bawipa nih thluachuah an pek ah khin a chiahnak ngei hau cu. A chiahnak ngei lo kan i cu thla kan cam so cu. Zumtu tampi cu thla an cammi khi a chiahnak ngei lo an cam so cu. A chiahnak na ngei lo tin an pek hna. Kha a chiahnak va kawl u. Nuhmei nu le fanu cu raca an kawl. Raca pakhat la an rak chiah hnawh. Laila kha pakhat an rak chiah hnawh i Laila nih kha nan i ready ma kan pek cang hna lai ti aw nan raca pe tlawm tuk hi an dih kho lomi kan pek hna kan ti mi hi raca pahnih te a tlum lai. Kan pek hna dingmi chiti cu a dih kho lomi kan pek hna lai. Curuangah raca pahnih tlum lai lo, va kawl rih u ti ei lo te va kawl i pathum an rak chiah, a tlawm tuk. Va kawl rih u, pali an rak chiah tlawm tuk. Ano an va kawl an rak chiah, raca pasarih lawng chiah khawh. Va kawl rih u ti nuhmei nu le fanu cu raca an kawl i hmu ti lo, a um ti lo ee ti. Va kawl rih ko u law. Kan kawl i mi kan cawi i ahohmanh an kan pe duh ti lo. Mi dang raca an va hlanmi kha raca hmanh hlang kho ti lo. A laka nga dingmi chiti chiahnak raca hmanh hlang kho ti lo. Ahohmanh kan hlang kho ti lo ee. Kan ngah khawh bik ca hi si ko ti kha a si le chiti khat a ti khat. Asia kha Elijah nawl a ngai le ngai lo ka chim lai mu. Cutluk in chitin khat i khat hi zia Israel mi vialte kha raca vialte kha khat dah lo. State su kan ti lai mu. Vanrak state su raca vialte thi te khat dah lai kha state su rak piah lai. Tuzan cu vanrak state su an piah lai i raca vialte a lawng rak pawl chitin khat dah lai i winci dollar zakhat kharohana tuah lai tiah tuah lo. Elijah nih khan a nun chungah kha voikhat te lawng kha chiti a pek. A kut cungah tuah khawh dang nawl a ngei ko nain pa duh pa nawl a ngai caah mi kip a pe lo. Pa ṭhawnnak kha a duh bawm hmang lo. Curuangah Jesuh a rat tikah Jesuh hmai rat dingah khan tipil petu Johan kha Elijah a rak thlah ṭhan ee voi hnihnak a ra. A ra voi hnihnak a ra hoi i zei Jesuh nih ramlak ah a um i rawl ei lo in um hoi. Ramlak ah a um i rawl ei lo in ti kha khaubawk le khuaihluti ei. Ni ni ah khaubawk in pe u sih law hodah ei hnga? Kha khaubawk ei law vancung na phan lai kan ti hna sih law hodah ei hnga vancung phan ding ah khaubawk. Khaubawk ei law vancung na phan lai. Khaubawk nifatin te rawl ei, khaubawk le khuaihliti ei ei ti. Cutluk nawl ngai. Curuangah Elijah kha nu paw chung chuakmi vialte lakah nawl a ngai bik caah vawlei cungah a lianngan bik. Sihmanhsehlaw kha ni nih aa thupmi chim cang. Vancung pennak lutmi cu Sihmanhsehlaw vancung pennak lutmi cu a hme bik a si lio ah khin Elijah nak a ngan deuh cang. Zeitluk na vancung pennak kha a rum. A hme bik vancung pennak ah a hme bik a si lio ah khin Elijah nak a rum deuh cang ti si. Kha tuzan ah hi Jesuh nih chimmi Matthai ngan 13 ah I will utter things hidden since the creation of the world. Psalm 98 a hme pahnihnak ah vawlei cung i aa thupmi, vawlei hramthawk aa thupmi kha ka chim cang lai. Cu zei si vancung pennak. Cu ruangah vancung pennak cu aa thup. Cu ruangah Matthai ngan 33 an zei ti? Matthai ngan 33 a hme pahranak ah khan a zultu hna nih Jesuh sinah an ra i bia an hal e ti. Matthai ngan 33 hme pahra ah khan Why do you speak to the people in parables? Zeiruangah mi sinah bia na chim tikah hin tahchunhnak lawnglawng na hman e tiah an hal. Jesuh nih a lehmi hna cu because zeiruangah ti ahcun ti the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you but not to them. Vancung pennak biathli aa thupmi fimnak cu nanmah kan pek hna i annih cu an hmu lo ka pe kho hna lo ee. A zultu lawnglawng nih khan an hmuh lai i mipi nih an hmu lai lo. Atu ah hrinṭhanmi nih an hmuhmi khi hrinṭhan lo nih hmu kho lai lo. Hrin ṭhan in nan hmuhmi khi hrin ṭhan lo nih hmuh kho lai lo cuah Johan ngan pathum ah a pathum ti Bawipa Jesuh nih ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu lai lo. Kha hmuh kha mitin hmuh kha si ko cu. Ngaihthiamnak khoi dah um? Thiang Thlarau ṭhawnnak ah. Tangdor nun khoi dah um? Thiang Thlarau ṭhawnnak ah. Kan hmuh cu. Hrin ṭhan lo pawl cu hmu lo. Ngaihthiamnak khoi dah um? Ka chungah um lo. Tangdor nun khoi dah um? Ka chungah um lo. Nawlngaih nun khoi dah um? Ka chungah um lo. Ka an hmu lo cu. Hrin tangdor nun khoi dah um? Thiang Thlarau ṭhawnnak ah. Ngaihthiamnak khoi dah um? Thiang Thlarau ṭhawnnak ah. Nawlngaihnak khoi dah um? Thiang Thlarau ṭhawnnak ah. Ka hrin ṭhan kan hmuh cang. Kan hmuh hnu ah a lut lo, a lutmi lawnglawng nih khan a co lai ti si kha. Curuangah ahohmanh ti le thlarau in hrin si lomi cu Pathian pennak kha an hmuh ko lai nain an lut kho lai lo. Luh hau cang cu. Ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan si lomi cu, hrin si lomi cu Pathian pennak ah an lut kho lai lo. Hmuh hnu ah luh duh zong ah a lut kho lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng luh hau cang. Kha cu an ka i ka vun chim ko lai mu. Hika an piahmi te hi kha. Hika hin, hika lei ah hin Adam, ke lei ah Adam tiah Adam. Ke lei ah khin Adam tiah um. Cun a laifang ah khin Abraham tiah um. Cun a ka lei ah hin Jesuh Khrih tin um. Hihi a cunglei ah hun zoh seh cun Mirang holh ahcun framework of the covenant and laws and process of life. Bawipa nih minung bia kam lengmangmi kha zeiruangah a kam timi le Bawipa nih minung nawl a pek lengmangmi nawlbia a pek lengmang zeiruangah nawl a pek timi le nawlbia cu le holh nawlbia sang mirang holh law law kha mu le process of life nun hi zeitindah kan cawnpiak timi kha Bible chung zoh tikah Genesis ah ngan pakhat a hme pakhat in Biathlam ah ngan 22 a hme 21 tiang ah zoh tikah hin hi ti hin a kal. Hi Genesis ah a duh thawngtha chimmi nih Adam Abraham, Jesuh Khrih tiah kan chim. Paul cakuat a relmi paoh nih cun Adam le Jesuh kha a tahchunh i Abraham kha Paul nih khan tahchunh ti lo. Paul cu Abraham fa a si nain zeiruangah Abraham kha a kaltak? Abraham pennak Abraham fa a simi biakam hlun in biakam thar ah aa ṭhial cang caah Paul cu biakam hlun kong chim ti lo. Curuang zeiti Adam le Jesuh Khrih Adam kha pakhatnak Adam a ti i Jesuh Khrih a pahnihnak Adam ti cang. Zei a si? Nawl a ngai lomi pa Adam thawng in mi vialte kan thi. Nawl a ngaimi pa Jesuh thawng mi vialte kan nung. Khakha Paul nih chimmi si. Nawl ngai zumhnak a ti lo. Nawl a ngai lomi pa Adam ruangah mi vialte kan thi. Nawl a ngai pa Jesuh ruangah mi vialte kan nung kha a zumhnak kong chim ti lo. Ni nih a zumhnak kong ah a dongmi nawl ngai kan phanh lomi nawl kan kan zum nain nawl kan ngai lo caah kan lut kho ti lo. Lut kho ti lo. Kha Malaysia ummi UN card a ngeimi vialte khi America ka phan lai ti an zumh. Sinain America lut ding ah nawl ngai a hau. Atu cu uktu bawi nih lut hlah ti ah a lut kho lo. Lut duh ti lo lawng an lut kho lai. Uktu bawi nawl si. Uktu bawi nih luhnak lampi on ah lut kho lai, lampi on ah lut kho lai lo. Jesuh nih lam a on lo ahcun hohmanh lut khawh si lo. Khakha vawlei hram thawk in aa thupmi ka chim cang lai ti. Matthai ngan 33 he sawm I will utter things hidden since the creation of the world. Vawlei hramthawk aa thupmi kha ka chimh cang hna lai. Kha. Adam pennak, Adam, Adam, Adam timi ah khan ti, atu nai hla kan sakmi te ah nan kan sakmi hla kha ka vun sak ṭhan lai mu. A dawtnak ni a ka kham timi ah khan mu. Zeidah ka sual ti hmanh ka hngalh lo lio ah kha. Zeidah ka sual ti hmanh kan hngalh lo lio a dawtnak nih a ka hruai. Kha. Kan sualnak hmanh nih zeidah ka sual ti hngalh lo men tam tuk. Atu lio ah Laitlang ah Home Crusade in tuahmi ah khin ka va ngai ve i zei sualnak kong cawnpiak. Adam sualnak kong cawnpiak. Adam sualnak kong an cawnpiak, an cawnpiak, an cawnpiak, an cawnpiak. Nawl a ngai lo timi an chim lo. Cu hnu ah a innchungkhar kha Adam sualnak kan i hrawm an ti. Zeidah kan i hrawm ti an hal i kan i hrawm ko an ti. Zeidah kan i hrawm timi an chim lo. Curuangah Adam sualnak kan i hrawm caan na sual te kan ti chih tikah innchungkhar nih ka sualnak kaa thei lo an ti na thei lo na sual ko. Ka sualnak ka hngal lo na hngal lo na sual ko. Adam sualnak hrawm ti. Kannih kha sualnak kha. Kan lak i sualnak hram an dawi piak lo. Sualnak hram cu ti biakam hrawh. Culang ah Adam cu ti Bawipa he bia an i kam. Bia an i kammi kha nawl a ngai lo caah biakam a thi kha. Khakha pakhatnak bad covenant timi cu biakam thi. Biakam thi cu ti pakhatnak identity sining langhternak. Adam kha Bawipa he bia an i kam i a nawl a ngai ti lo caah biakam a thi. Separated from God. Pathian sinin an i ṭhen. Nawl ngai lo cu i ṭhennak. Atu nu le va zong bia kan i kam i nawl kan ngai lo kan i ṭhen. Nu le va bia kan i kam i nawl kan ngai lo kan i ṭhen. Ram pakhat le pakhat zong nawl kan ngai lo kan i ṭhen. I nawl ngai lo cu i ṭhennak. A pahnihnak General Revelation ti a tlangpi in langhternak. Bawipa nih nawl a tuahmi vialte principle vialte khi ti law of the universe van le vawlei arfi zong nih Bawipa nawl a ngai thlapa zong Bawipa nawl a ngai ni zong Bawipa nawl a ngai vawlei zong Bawipa nawl a ngai thingkung vialte zong Bawipa nawl a ngai nain minung Adam tefa nawl kan ngai lo caah Bawipa sermi ah arfi kan va hrawh rih lo thlapa kan va hrawh rih lo vawlei kan va hrawh rih lo nain vawlei cung i Bawipa nawl ngainak kan hrawh kan hrawh nawl kan ngai lo. Curuangah pathumnak choice kan i chimmi hi ti Bawipa nih zalong tein thimnak a kan pekmi kha a minung nih hin Bawipa duhnak i thim lo kanmah duhnak kan thim. Bawipa duhnak na thim ahcun biakam a thi lo. Nangmah duhnak na thim cang biakam a thi. Nan fale zong khi nu le pa duhnak an thim ahcun innchungkhar rawk lo. Anmah duhnak an thim cang kan innchungkhar rawk. Nu le va zong khi Bawipa duhnak kan thim ahcun chungkhar rawk lo. Kanmah duhnak kan thim cang kan chungkhar rawk. Cucu eh Nei ma rawk. Eh, ka lawm tuk. Ka lawm tuk. Tuna kha hela ka tla zong lo ro ai amui mi pi rai mu. Cutikah khan a tanglei ah hin pathumnak kan i thimmi khi zoh to law pakhatnak responsibility execution ti minung hi ti kan i thimmi ah kan nunnak kan pek. Nawl ngai lo aa thimmi zong nih nawl ngai lo an nunnak pek ve. Nawl ngai aa thimmi zong nawl ngai nunnak pek ve. Kan fale zong kan nulepa nawl ngai aa thimmi nih nulepa can nunnak an pek. Nulepa nawl ngai lo aa thimmi nih kan rawhnak an nunnak an pek ve. Fapa tlau kong nan zoh si ahcun fapa tlau kha fapa upa kha a pa inn ah nunnak a pek. Fapa tlau pa cu a pa ro kha aa phorh i khi ramhlapi ah nunnak va pek. A va pek i a tangka vialte dih dih hnu ah ei a ngeih lo hnu ah zei a ti? Luke a ngan 15 a hme 17 ah when he came to his senses a ti. Chim duhmi cu a lung a hung pem. Kha fapa tlau pa kha lung pem hmasa kir lai lo. Kir lai a thi ko lai. A lung a hung pem i ti a lung a hung pem zei si ka pa inn ah ummi hna a fa a si lomi a rianṭuan ti hna hmanh a paw an khim lio ah kei a fa ka paw khim lo ti bia lung hung pem ti. Luka ngan 15 hme 17 ah fapa tlau pa cu ti a lung a hung pem i ti ka pa inn ah ummi a fa a si lomi a rianṭuantu pawl hmanh an paw khim. Kei a fa tu ka paw a ṭam i vok rawl ka ei. Zeiruangah ka pa nawl ka ngai lo caah curuang ka pa sinah ka kir lai i ti lai hla ahcun mu ka tho lai i ka pa sinah ka kir lai i tiah mu mara le khan sak i thu aw na i pawi ei la i kir lo aw mu ka tho lai ka pa sinah ka kir lai i ti ka pa lung ton ding a nawl ngai kaa thim ṭhan lai. Zeiruangah ka pa rianṭuantu pawl ka pa nawl an ngai an paw khim. Kei ka pa nawl ka ngai lo ka paw khim lo tiah a ti a ti. A lung a hung pem ti si. Hakha la cun mu khakha responsibility kha nawl ngaimi lawng nih khan nawl ngaimi nih responsibility kan dakmi cu ti nawl ngai responsibility nawl ngai lomi nih responsibility nawl ngai lo responsibility nak a ti. Cu tikah pahnihnak faith zumhnak, pahnihnak obey, pathumnak trust, palinak blessing, cun pahnihnak tanglei ah hin a cunglei ah khan obey nawl na ngai ahcun ti zumhtlak na si lai. Obey tangah trust nawl na ngai ahcun zumhtlak na si lai thluachuah na co lai. Disobey nawl na ngai lo ahcun zumhtlak na si ti lai lo i chiatserh na phan lai. E ni ah Adam tefa cu nawl ngai lo lei ah nunnak pemi an um. Nawl ngai le nunnak pek an duh ti lo. Raldo lei ah, mi thah lei ah, leiba cham lei ah, lehrulh lei ah, teirul cham lei ah, mi thah lei ah, mah duh ning kan duh ning a nung lomi paoh kan thah lai. Kan duh ning in rianṭuan lomi paoh kan thah lai. Kanmah duhnak a duh lomi paoh kan thah hna lai tiah mah duhnak a zul lomi paoh kha kan thah cang nawl ngai lomi. Cu tikah Abraham biakamnak a ra. Abraham le Bawipa bia an i kam i cu bia an i kammi cu Bawipa le Bawipa nih Abraham ka nawl ngai lai maw tiah a hal i ka ngai lai a ti. Na ngai zungzal lai maw tiah a hal i ka ngai zungzal lai. Si ahcun na ngai zungzal lai na ti cun bia kan i kam lai. Kha bia an i kam i na nawl ka ngai zungzal lai tiah bia a kam. Curuangah Bawipa nih Abraham kha a test a ngai zungzal maw tiah a kum kum 70 le kum nga in a test. Kum 100 tiang kum 20 le kum nga test a nawl a ngai. Kum 20 le kum nga chung nawl ngai. Cu Bawipa nih zei tuah? Curuangah fapa Isaac a pek. Isaac a pek. Isaac kum 33 tiang Abraham za le kum 33 a phanh tiang Isaac kum 33 a si tiang kha Bawipa a zoh i kum 33 a tlin bak ah nan fale teenage kan timi khi kum 33 khi aw nan fale nan duh bik lio te ah khin Kan fale kan duh bik lio te kan nawl an ngai lo bik lio te si. Nan fale kum 33 an si nan duh bik lio te kan nan i ruahchan lio in nawl ngai lo bik an i cang lai. Kha nawl ngai lo bik ah can lai lio te ah khan Bawipa nih Abraham kha na fa rai rak ka thoi lo ti. Nawl a ngai ma ngai lo timi a test. Na fa rak ka pe lo. Abraham nawl a ngai a fapa a pek, Isaac a pek. Bawipa zei ti, na fa that awk kan ti lo. Ka nawl ngai lo kan ti, ka nawl na ngai cang caah na fa thah hau lo ti kha. Nawl a ngai hnu nu cu fa thah hau ti lo. Kannih kha nawl ngai i thim lo in fa thah kan i thim. Abraham zong Bawipa nih na fa ka pe lo ti caah fa pek a duh an ti, an fale kha Bawipa rawh raithawinak an hman. Manasseh siangpahrang pa cu a fa kha raithawinak a hman. Bawipa nih ka duh lo ti. Raithawi ka duh lo, nawl ngai ka duh ti. Saul siangpahrang pa nih Bawipa duhmi te raithawinak a thim i raithawi ka duh lo, nawl ngai ka duh ti. Curuangah Saul siangpahrang pa zei ti? To obey is better than sacrifice. Siangpahrang ukhatnak an 17 ah, a hme 17 ah mu. To obey is better than sacrifice. Zeitluk in rai na thawi zongah, na nunnak na pek zongah ka nawl na ngai lo kaa thim ti lo ti. Nawl ngai lo ka thim ti kha. Kan Abraham ah khan nawl a ngai. Ka nawl na ngai cang caah a ti. Genesis ah 22 hme 18 24 ah Abraham ka nawl na ngai ma ngai lo timi kan test lengmang kan test lengmang cu na fapa ka pe lo kan ti i na fapa na ka pek cang caah ka nawl na ngai caah thluachuah kan pek cang lai ti. Na tefa hi arfi khi zo tol rel tuah tiah ti a rel le rel kho lo i na tefa khi arfi zat kan pek lai ti. Thatse rel tuah ti ka rel kho lo ti thatse zat kan pek lai ti. Bawipa nih Abraham tefa kha arfi zat thatse zat kan pek lai ti nihin ni ah Israel mi hi arfi zat an si bal lo, thatse zat an si bal lo, zeiruangah nawl an ngai lo caah. Zeiruangah Bawipa nih ti na tefa arfi zat thatse zat kan pek lai, thluachuah vawlei cungah cung bik kan chiah hna lai ti. Sihmanhsehlaw ti cang. Biakamnak. Sihmanhsehlaw ka nawl an ngai lo ahcun curuangah biakam ah hin sihmanhsehlaw timi um lengmang. Atu inn nan cawk lai i inn kha America nan cawk kum 30 chung a man ka pek lai tiah bia nan i kam lai. Sihmanhsehlaw rak ti lai na pek lo ah teh na pek lo ahcun inn kha na sung lai. Mi siatsa dah be na ko kha Bawipa an zum. Bawipa an zum i Bawipa cu nunnak an pek. Siangpahrang pa nih bia a hal hna kha nannih cu Bawipa nan zum i zum ko u, sinain keimah ka bia ko u a ti. Ah, a nawl kan ngai lai an ti cang. Nan Pathian nawl nan ngai lai i mei kan in khangh lai nan thi lai ti. Oh, Bawipa nih kan khangh ko lai ti a nawl kan ngai ahcun. Asiah an khamh hna lo sual ah teh kha zumhnak kha nawlngainak in test si tikah mi tampi cu an zumhnak hi nawlngainak in kan test tikah an sung lengmang. Sung lengmang. Zumhnak hi ti nawlngainak in an kan test tikah sung a foi tung lang phan lengmang. Bawipa nawl nan ngai tu ah mei ngan in khangh lai i an khamh hna lo sual ah teh tiah a hal tikah mi siatsa Abednego nih Bawipa a kan khamh lo zongah kan nun a kan pek ko ee. Kan nun a kan pek lai. An khangh tikah nawl an ngai caah mei nih kang ti lo. Zumhnak nih ma kang lo nawl ngainak nih. Asia atu kan nih nawl ngai lo vai khang to zumhnak in. Ni nih zumhnak aa khangmi tam tuk mei nih kang hna. Ni nih zumhnak a kalmi tam tuk hi mei nih kang hna, lam an kal sual, an lo tlau, fate hna an hrin, lak fate hna an hrin. Sualnak phunkip an ton, tangka in an tlu, sunparnak an tlu, nungak in an tlu, tangka in an tlu, zumhnak nganpi in nei ko nain tangka an tlu, zumhnak nganpi in nei ko nain nungak an tlu, zumhnak tampi nei ko nain porhlawtnak an tlu, sunparnak an tlu lengmang. Nawlngai kha an tlolh lengmang. I nawlngai tlolh cangka in biakam a rawk lengmang ti si ko. Ti cu tikah Abraham tefa cu ti nawlngai le ngai lo ah khan Abraham silo a tefa ah khan a rak lang pathumnak. Choice, freedom of choice. A tefa kha Bawipa nih duhthimnak nawl a pek hna. Egypt ram ah sal an si lio ahcun duhthimnak nawl an nei lo. Sal in an luat tikah duhthimnak nawl an nei. An vun luat cangka in Bawipa nawl ngai ti lo, anmah nawl an ngai. Bawipa nawl ngai kha an i thim ti lo i sal an si le siangpahrang law cu an ngai ko nain sal an luat tikah Bawipa nawl an ngai ti lo. An ngai ti lo caah zeitikan responsibility ṭuanvo le execution nun ziaza a zoh tikah ti faith cu an nei nain obedience um ti lo. Israel Israel nih a luatmi vialte kha Canaan ram na phan lai maw tiah hal ka phan lai ti dih lai. Ka chim than lai mu. Israel mi hna Egypt ram a luatmi hna kha Moses nih a chuahpi lio in Canaan ram na phan lai maw tiah hal ka phan lai an ti dih lai. Ni nih Khrihfa zong van ram na phan lai maw tiah ka phan lai an ti dih lai. Vancung pan na lut lai maw tiah ka lut lai an ti dih lai. Siah tu an lut dom in dom tuk lai. Zei ruangah nawl an ngai lo. Nawl an ngai lo cang ngai an ti. Obey, nawl, nawl na ngai ahcun ti trust, zumtlak na si lai i blessing na ngah lai ti. Nawl na ngai lo ahcun zumtlak na si ti lai lo i chiatserh na phan lai. Israel mi hna an rak chuak i lanhtak puai an tuah lio ah khan i Canaan na phan lai maw tiah biahalnak la seh law ka phan lai an ti dih lai e ti. Sinain thaizing ah an i thawh tak tikah nawl an ngai ti lo i Bawipa nih ahohmanh an phan lai lo ti cang. Asinain minung pahnih an phan lai ti. Aho le ho? Joshua le Caleb an phan lai ti. Joshua le Caleb cu Bawipa nih an phan lai tiah a ti cia. Zeiruang ah nawl an ngai caah. I Caleb cu ti nawl a ngai caah Canaan ram a phan lai e ti. Number a ngan 14 a hme 28 ah zei a ti? Caleb cu ti a hawile vialte he aa khat lomi lungput a ngeih caah Caleb cu Israel mi hna vialte lungput a ngei lo kha. Ni nih kan nih Israel lungput kan duh. Caleb nih Israel lungput a duh lo. Ni nih kan i zumtu pawl hi biakam thar pawl hi dawkaw Israel lungput an duh cu. Caleb nih Israel lungput a duh lo. Bawipa nih Caleb cu ti Israel lungput a ngeih lo caah Canaan ram a lut lai ti. Canaan ram luh ding ah Israel lungput a hau lo. Ni nial Laimi lungput zong hau lo. Khrihfa lungput zong hau lo. Nawl ngai lo lawng hau. Ni nih Laimi Khrihfa kan rawh dihmi cu Laimi lungput an nei, Khrihfa lungput an nei, doctrine lungput an nei, nawl kan ngai lo. Vancung pennak luh ding ahcun Khrihfa lungput zong hau lo. Doctrine lungput zong hau lo, AC lungput zong hau lo, Baptist lungput zong hau lo, RCM lungput zong hau lo, CJC lungput zong hau lo, UPC lungput zong hau lo, Laimi lungput zong hau lo, nawl ngai lo zong hau. Nawl ngai mi lut lai ti cun Caleb cu ti Israel lungput a ngeih lo caah Canaan ma lut lai ti. Number 14 ve 28 ah. Caleb has a different spirit. Different spirit. Israel mi lungput bak a ngei lo. Lungput dang a ngei ti. Different spirit. Curuangah Canaan ram lut lai ti. Canaan ram vun lut tikah Canaan ram lut tikah Caleb nih Joshua kha a chawnh. Chawnh. Zei ti? Joshua, nang le kei sal in kan rak luat lio ah khan ti. Sal an luat lio ah ti. Canaan ram lut lio ah ti ti lo. Nang le kei Egypt ram sal an rak lut lio ah khan ti kei kha 40 le kum nga ka si a ti. A kum kum 40 le kum nga sal in rak luat. Egypt sal ah khan 40 le kum nga rak um Caleb kha. Egypt sal ah 40 le kum nga rak um nain Egypt lungput ngei lo. Sal lungput ngei lo. Israel lungput ngei lo. Nawl a ngai. Kha. Caleb kha Egypt ram ah kum 40 le kum nga um nain Egypt lungput ngei lo. Sal lungput ngei lo. Bawipa nih zeiti Egypt ram ah a um i a rak luatmi hna Egypt lungput a ngeimi le sal lungput ngeimi vialte kha Canaan lut hlah seh tiah bia a khiah. Egypt lungput ngeimi le sal lungput ngeimi vialte kha Kanaan ram lut hlah seh. Cutikah Kaleb nih Joshua kha a chawnh. Egypt an rak chuah lio 40 le kum nga ka si a ti. Egypt ram 40 le kum nga ka um. Egypt lungput ngei lo. Sal lungput ngei lo. Lampi ah kum 40 kan rau hoi ti. Lampi kum 40 an rak chung vialte kha Israel lungput ngei lo ti. Bawipa nawl ka ngai ti. Bawipa nawl ngai ding ah hin Lai lungput a herh lo. Lai lungput nih Bawipa nawl ngai hrawh fawi te. Lautu lungput zong nih hrawh khawh, Zophei lungput zong nih hrawh khawh, Senthang lungput zong nih hrawh khawh, Cinzah lungput zong nih hrawh khawh, Zathang lungput zong nih hrawh khawh, Falam lungput zong nih hrawh khawh. Kawl lungput zong nih hrawh khawh. Lampi ah kum 40 kan rau i ti, Israel lungput ngei lo e ti. Atu Khanam ram kan lut cang e ti. Khalem nih khan Khanam ram ka lut di ti 40 le kum nga ka si ti. A kum kum 40 le kum nga Khanam ram lut. Kan i Lai lungput cu kum 80 in cun kan lut duh ti lo. Laimi kum 80 phanmi Khanam lut duh ti eh ka tar cang zeidah hau ti ka no lio pe lu ka ding la nuam tuk hnga cu tlangval ka si le nungak ngei lio te lut si lo nungak le he nuam tuk hnga cu 80 te hna lut zeidah santlai Lai lungput hlaphuah pa hmanh zei kum 70 le maw kum 80 le maw kan nung te lai maw ti cang kha mu 70 le 80 Khanam kan luh ah khan ti 80 le kum nga ka si e ti Caleb nih Joshua sinah zei a ti Maw Joshua 80 le kum nga ka sang ka tar cang i na theih ko lai lampi ah Khanam ral do dingmi hi cu rak ka do ter ti hlah ke cu pension rak ka pe lo ti rua lai tiah ka rel lei si lo 80 le kum nga ka si ti Egypt ram rak chuah le 40 le kum nga ka si lio ning tein ka thazaang a um i Khanaan ram i rian vialte rak ka khinh ve ka do ve lai ti kaa thawh ve lai ti Khanaan ram i mino pawl i kum 40 pawl an tuah dingmi vialte ka tuah ve lai ti zei a khuayi hmanh hal lo responsibility lawng hal responsibility rian a ṭuan dingmi lawng kha hal i a khuayi pakhat hal lo rian rak ka pe lo inn hmun ka pe lo lo hmun ka pe lo ti pakhat hal lo do dingmi vialte ka do ve lai a ti nawl a ngaimi cu chunglei ṭhawnnak an khat. A khuai i kawlmi hna cu lungdonghnak an khat. Nawlngai lo pawl cu an i ruahchanmi an co lo pawl lungdong lengmang. Pakhat an i ruahchan an lungdong, pakhat an i ruahchan lungdong, pakhat an i ruahchan. Ruahchannak tam tuk ngeimi an lungdong. 80 le kum nga Ka lung pakhat hmanh dong lo ti. Joshua Joshua kha kum 40 a lut, Caleb 40 le kum nga a lut. Joshua cu Canaan ram ah kum 30 a um i a kum za le kum hra a thi. Joshua kum 30 Canaan ram ah a hruai chung vialte kha ral a tho lo ti si. Bawipa nih a kilven piak dih. Nawl a ngaimi cu Bawipa nih a kilven piak dih. Joshua a nun chung ral a tho lo ti si. Cun zeiti kei le ka inn chungkhar dihlak nih cun Pathian rian lawng kan ṭuan zungzal ko lai kha lungput dang ngei lo. Joshua nih Israel mi hna zei kha Israel mi hna nannih cu nanmah te thim cang u ti thim lo pe hna. Choose i thim cang u. Bawipa nawl maw nan ngai lai miphun nawl i thim cang u. Kei cu kei le ka innchungkhar cu Bawipa nawl kan ngai lai. Kum 30 Bawipa nawl an ngai i ral voi kha man tong lo ti si. Curuangah Israel nih Israel lungput ngeimi hna nih khan Israel ram an hrawh. Canaan ram an lut nain Jesuh rat tikah Bawipa an tong ti lo. Pathian fa kha don dingmi khan dong ti lo. Cohlan dingmi Pathian fa an cohlang ti lo. Pathian fa din voikhat lo tong ning tiah ni tim ti lo tong lu bak lo. Voikhat lo rawl pe ning tiah pe duh bak lo. Laphak dang ning tiah thei lo. Pathian fa bak kha Israel mi sinah rat hnawh hna i Canaan ram a lut cangmi hna lampi ah thimi si loin Canaan ram a lut cangmi hna kha Jesuh nih vawlei cung ah anmah sinah phan hmasa i zeiti ka hin Matthai ngan 33 ah ka vun rel lai mu. Matthai ngan 33 a hme 53. Matthai ngan 13 a hme 53 ah When Jesus had finished these parables, Jesuh nih tahchunhnak vialte a chim a chim a chim a chim a chim dih tikah ti he moved on from there. Cuka hmun in aa ṭhial ti. 54 nak coming to his hometown amah umnak khua lei ah a ra ti. He began teaching the people in their synagogue. An biakinn chungah lut i a mi hna kha a cawnpiak tikah ti they were amazed an khuaruahhar kha. Where did this man get this wisdom and this miraculous power? Hi pa hi khoika in dah hi fimnak le hi ṭhawnnak hi a ngah ka? Fimnak le ṭhawnnak pahnih. Jesuh cu fimnak le ṭhawnnak pahnih aa put. They asked, an hal le ti, Isn't this the carpenter's son? Hihi Joseph letama pa fapa si ko lo mei? An ti kha. Pathian fa ṭhawnnak aa put i an zum kho lo. Pathian fa fimnak aa put i an zum kho lo. Joseph fapa si ko lo mei? Isn't his mother's name Mary? Mary fa si ko lo ma? Nu cu Mary si ko lo ma? Around his brothers James, Joseph, Simon and Judah. A unau nau le hmanh kha James le Joseph le Simon le Judah an si ko lo maw tiah biahalnak an tuah i an zomhtaih e ti kha. Khanam ram a lutmi nih Bawipa nawl an ngai ti lo caah Jesuh an hmu kho lo. Nan zoh lengmang lai nan hmu kho lai lo ti. Jesuh kha an zoh lengmang an hmu kho lo. Jesuh kha an hmu ko nain Pathian fa an hmu lo. Joseph fa an hmuh. Jesuh kha bia an ruah ko nain Pathian fa biaruah an ruah lo. Mary fa biaruah an ruah. Where did this man get all these things? Hi fimnak le hi ṭhawnnak hi khoika dah ngah tiah bia an i hal le. 57 nak. And they took offense at him. Kha ṭhawnnak a hmanmi le fimnak a hmanmi kha they took offense at him. Ral ah an hman. An ral. Pathian ṭhawnnak le Pathian fimnak a hmangmi kha an ral ee. Israel lungput cu Pathian ṭhawnnak a hmangmi le Pathian fimnak a hmangmi kha an ral. Curuangah Egypt lungput zong kha Bawipa nih a duh lo. Sal lungput zong a duh hlei lo. Israel lungput zong a duh hlei lo. Ni ne kan nih Khrihfa lungput a ṭihnung tuk. Khrihfa lungput ṭihnung tuk. Curuangah Norway te hna Denmark te hna ka va kal ah khin Norway Denmark miphun ka chawnh hna i pastor ka si e Norway ah thawngtha chim ne ka la ka ti hna an ka nih sawh eh we don't like religion biaknak kan duh lo ti zei ruang ah ti religion cu mi thah an hmang ti atu Laitlang ah thatmi vialte hi Khrihfa kan si si ko lo mei biakinn ah chela chakhat bang an i that ko cu atu Laimi kan i thahmi hi chela chakhat kan i thah ko cu a hmu kho lomi nan hmu kho bal lai lo nan zoh lama nan hmu lai lo cheuhra cheukhat nih mi a thah timi nan hmu kho lai lo tulai tang ah thatmi vialte khi America i Laimi cheuhra cheu nan cheuhra cheukhat nih a thahmi hna an si thimi vialte khi pastor nan hmu kho lai lo zeiruangah pastor pa lungput kha Lai lungput a si chung vialte Falam lungput a si chung vialte Hakha lungput a si chung vialte Tidim lungput si chung vialte na biaknak cu Bawipa duh lomi biaknak si. Hika an ti cang. Israel mi nih Jesuh kha they took offense at him ral ah an hmuh cang. But Jesus said to them, Jesuh a chim hna, a prophet is not without honor except in his own town and his own home. Prophet hna cu an khua le an ram ah ti lo ahcun ti upatnak an co kho ee ti. Mah le khua le ram ah upatnak an co lo. Atu cu Laitlang ah Jesuh upatnak co ti lo. Co ti lo. Khrihfa hmai ah Jesuh upatnak co ti lo. Khrihfa pawl lungput kha Israel lungput Israel lungput sang kha. Cutikah Jesuh nih khan biakam thar a ser. Biakam thar a sermi cu ti vawlei hram thok in bal lomi biakam. Vawlei hram thok in rak theih bal lomi biakam. Prophet nih an chim nain an ton lomi biakam pi kha ser cang. Cu biakam thar cu ti Pathian fa sinak. Pathian fa sinak. Tuzan hla kan sakmi te mu tuzan hla pahnih nan kan sakpimi te pakhatnak cu a dawtnak nih a ka khamh. A dawtnak nih a ka hruai. Zeidah ka sualnak ti hmanh ka hngalh lo lio ah a dawtnak nih a ka khamh timi kan sak. A pahnihnak cu hi si. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zulh tuah. Kha ni ni ah America Khrihfa pawl Bawipa man an zul, thla man an cam. Thlacam cu a herh. Thla ka cam kho ti lo ee a timi kan tam tuk. Bawipa ka zul kho lo ti men um lo. Thla ka cam kho ti lo ee. Baibal ka rel kho ti lo ee. Biaknak aa pum kho ti lo ee. Zan zong ah kan innchung thla kan cam ti lo ee. Bawipa nih nan innchung thlacamnak tuah ti maw? Nan zaten tling cikcek in thlacamnak tuah lengmang ti maw? Kan pa kha nai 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 sip a tuan i kan nu kha second sip a tuan kan fapa kan first sip a tuan i thla kan cam ti kho ti lo vanram ah kan phan ti kho ti lai lo nan ti vanram phan ding ah thla nan cam Bawipa zul nan i tim lo. Na kalnak kip ah Bawipa um timi kha kan thei lo i innchungkhar thlacamnak them kan umter. Thla ka cam kho ti lo e. Kan i pum kho ti lo e. Ka fapa nih kan inn vanpang vialte bawmh dih cang e. Atu le American Khrihfa Laimi cu an fapa nih inn vanpang a bauh dih. Inn chung kha tawh, inn chung in tawh hren inn leng chong kho ti lo. Fa fa ti cang re re ti cang. Fa hniang ti re do ti cang. Nan chimmi paoh kha a kalh dih cang. Fafa rawl kan ei la de de ei ko u. Fafa ti ti ha hal ma ti ha hal lo lo lo. Inn chung in a phomh dih cang. Phomh dih cang. Nawl ngai lo kha a lehrulh cang. Zei thil paoh tlung hmanhseh thla kha innchungkhar in va cam u. Na tonmi thil vialte kha Bawipa zulh dingah Bawipa nih an auhmi si cu. Kannih kha innchungkhar himnak ca kan tuah cu. Innchungkhar himnak naa zuam deuh lai na innchungkhar rawk deuh lengmang ko lai. Na him deuh lai, a rawk deuh lai, tangka na kawl deuh lai, a rawk deuh lai, tangka na kawl deuh lai, a rawk deuh lai, na a ka sik. Na kut ti hlah ti. Sorry mu. Nawl ngai timi cu kha si ko. Nawl ngai lo cu nun chu e ti hau tung mu. Kan tuahmi ah mai nih a ka sikmi zong khan an duh lai lo cu mu. Bia kan nu nih tuah hlah na nu chu e nang ma na sai. Kan fale nih ti hlah na nang ma pa kan beng sual lai. Kan tuah duhmi kan tuah kan khammi paoh kha tha kan duh. Kha kha na tuah duhmi na tuah lio an don khamtu kha Bawipa nan chawnh mi su. Aze maite ka lawm tuk Bawipa nan hman. Aze ka nupi ka lawm tuk Bawipa nan hman. Aze ka fate ka lawm tuk Bawipa nan hman ti lai. A lawm tuk lai cu na fa zuri Bawipa nan hmang ti lai. A lawm tuk thain za thleng ko lai. Tu cu zuri pa misual pa na pa na lo. Sualphawtnak an hman. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul tuah kha. Nifa in na khamtu kha zul tuah kha. Nifatin te ti. Zarhpi ni ah ti lo. Zarhpi chun ah va zul zanlei ah zul hlah. Cacawn nikhat ni cu ṭaṭa va ti law zarte zan a phan tikah na inn a au ṭhan. Hla phuahtu nih phuahmi hmanh kha kan nih kha kan sak len nain a sullam zei kan rel ti lo. Nifatin na khamtu kha zul tuah ti. Amah nih a dong tiang an hruai lai. Amah nih a dong tiang an hruai lai. Atu cu kan ti cu keimah nih a dong tiang ka hruai lai kan ti cu te. Nu le pawl nih thlacam an kal an vale thlennak kong lawng te thlan ka camter anmah thlennak an camter lo. Ka ba cikcek. Saya pa kan pa hi thleng seh ka cam piak te nangmah te ke thleng hau lo. Nu le ni va le thlen ding a thla cam, va le ni nupi thlen ding a thla cam. Nu le pa nih fa thlen ding a thla cam, fa le nu le pa thlen ding thla an cam. America fanu pakhat thla ka cam piak zei ti ka nu hi thi selaw thluachuah ka co lai a ti. Ka nu nun chung thluachuah ka co ti ai lo ti zei ruang ah ti ka nu hi a hrut tuk i lai ruan ning in a ka hruai i American ah sifah vialte ka inter cang i tu cu ka thinlung ah zeihmanh ti lo ka nu thi ding lawng ka ruat. Cucu a palh maw? Palh lo. Zeirang nu le nih khan Jesuh zul loin Keimah ka zul nan ti cu te. Zei thil paoh cung hmanhseh keimah ka zul tuah. Kanmah kha pei Jesuh hmun ah kan i chiah i kan vale le kan fale kha kan nupi le kan fale kha keimah ka zul lo an ti cu annih zong mihrut an si ve lo i an zul duh bak ve lo zei ruangah an in zul lai an rawk lai cu teh nu le zulmi an rawk pa le zulmi an rawk va le zulmi an rawk nupi le zulmi an rawk fa le zulmi an rawk Jesuh zul lawnglawng thase ramcar zong kha a parter lai ti Thase ramcar hmanh a parter khomi Jesuh kha zul tuah. Kannih cu thase ramcar nemmam cu tlawmte harnak ton cang kan kan hrial man cang. Ase hi cu Satan si ko lai. Jesuh a kan pek a kan chiah piakmi paoh Satan kan ti kan hrial dih. Jesuh chiahmi vialte kan hrial dih. Kan hrial dih. Kha kan biakam thar ah biakam thar cu Bawipa Jesuh nih a ser i ti zungzal biakam ah cang. Biakam thar cu zei si Pathian fa sinak biakam. Ni ni ah zumtu nang le kei Pathian fa ka si na timi khi aho nih dah an chimh? Pastor chimmi na zumh ahcun santlai lo. Zei ruangah Jesuh chimmi zumh hau. Pastor nih Pathian fa ka si ti ko law an ti lai thaizing kip nan ti khom te lo. Ti khom te lo. Thiang Thlarau nih an chimh lo ahcun na ti khom ti lai lo. Van ka phan lai zum ko law ti na tar le deuh lai na zum lo deuh lai sizung na phan long re thei chin long lai Rangoon ah sizung thla ka cam piak na zei sia pa ti ti atu hi ka hrin chan cu kum 20 le kum 8 si cang ti oh thong khat zoko sum si le pare ka hrin chan oh ka hrin chan ka te ka van ka phan lai ti ka fian tuk oh ka nu pe ka hnuan tam bal te ka fian deuh ti lo oh Fa ka vun ngei ka fian lo chinchin. Aw, atu hi cu ka zaw cang i ka thi deng cang i ka fian ti lo siapa ti aw, cucu ka phan lai ma ti me keimah ka hal. Kei nih aw, nangmah nih na thei lo maw ti thei hlah, na thei lo cu ka theih khawh ve hnga. Na hma pungtling kha a sin maw cu maw ti rak ka hal law. Nangmah nih na ka hal la keimah nih kha palik pa lampi nan ton lai. Palik pa lampi nan ton tikah na hmapung ka piah ning ti lai. Na piah lai. Palik pa nih maw a si timi chim lengmang nih. Palik pa na hmapung hi a si si lo ti lai. Nangmah nih a si si lo na ti lai maw? Aw a si atu ka rak i put sual na ti lai maw? A hori na hmapung na si le si lo tete piah lai. Ha? Palik nih maw tete piah lai kanmah nih. Kanmah nih ti. Satan he nih ton tikah teh Pathian fa na si me si lo si lo an hal tikah Satan nih ma tete pian nangmah nih atu cu pastor pa kha van ka phan lai maw tiah ka hal zia nangmah nih thei lo thei hlah keimah chin chin ka thei kho zia pastor na si lo ma ti si Hmapung tin cu a sit a sit lo cu a tuahtu nih theih lai cu a ngeitu nih theih lai cu zeitindah palik pa na va hal lengmang Palik pa ka hmapun si si lo na va ti ahcun thong ta colh lai. Palik pa lila kha khuaruahhar lai, tlaih tlaih an timh colh lai. Zia mi dang na hal. Jesuh nih pei zei ti aho paoh keimah ka zummi cu ti ka ngaihthiam hna. Jesuh nih ka ngaihthiam kha kan biakam thar Pathian fa sinak ti Johan a ngan pakhat a hme pakhat in zei ti Johan a ngan pakhatnak ah ahohmanh Jesuh a zummi vialte cu ti Pathian fa an si ti lo ti lo ahohmanh Jesuh a zummi vialte cu ti Pathian fa sinak right a pek hna right lo lawng rih Pathian fa an si rih lo He gave them the right to become children of God. Jesuh zummi vialte hi Pathian fa sinak right kan nei. Pathian fa kan si rih lo. Hrin ṭhan hnu ah Pathian fa an si. Thiang Thlarau ṭhawnnak hrin. Hrin ṭhan vialte kan cung kan lut lo. A hmuh in an hmuh. Nawl a ngaimi an lut. Lu le lu lo kha mah nih theih bak ding. Atu nan biaknak rak phan atu chung rak lut. Hika pulpit ka kai. Hi hi keimah nawl ma ka kai nan mah nih nawl na pek. Pastor pa nih nawl ka pek keimah nawl ma ka rat. Keimah nawl in ning law innka nan ka khar khum lai i nan ka tlaih colh lai. Nan mah nawl na pek cang. Bawipa nih nawl pek lo luh khawh si lo kan cung pennak. Nawl ngai lo luh khawh si cun biahalnak ka van tuah lai mu. Bia ngai timi le nawl ngai timi aa khat maw? Bia ngai timi le nawl ngai timi aa khat maw? Bia ngai timi cu kan chimmi ngai khi si. Nawl ngai timi cu nawl pekmi. Ni nih zumtu tampi cu bia ngai lawng an pehmi nawl ngai an pem lo. Kawl holh zong in sakana thongna ne na khana tu dala te ka hal nai atu tu be ti elu sin sakana thong le saba le saka pyo ra na thong na e kha na khana o ti saka pyo ra na thong na be le ma ho bu ameng na khana na khan cu ameng si Jesuh i siangpahrang si Jesuh nih bia chim mi hi saka pyo ra ma ho ameng pi la Jesuh nih zeiti bia ka chim a ti lo. This is my command. Nawl kan pek hna ti. Bible hi thaten rel lo. This is what I speak a ti lo. I am speaking a ti lo. This is my command. Nawl kan pek hna. Bawipa Jesuh hi amah le amah hi siangpahrang si bia chim hi nawl kan pek hna ti lengmang ko. Biakam thar sermi hi nawl a ngei caah sermi si. Pennak nawl siangpahrang. Curuang kan zeiti Jesuh sin cu khamhtu le siangpahrang. Jesus is our Lord, King and our Savior. Khamhtu le siangpahrang ni nih ah nawl a ngai lomi nih hin khamhtu lawng an duh i siangpahrang an duh lo. Khrihfa tampi cu Jesuh Khrih hi khamhtu lawnglawng an duh i siangpahrang an duh lo. Zeiruangah nawl an ngai lo caah. Curuangah zeiti a ka ngaihthiam tuk i a ka dawt tuk i an ti lengmang nawl ka ngai an ti duh lo. Velngeihnak lawnglawng a lami hi khamhtu Jesuh a duhmi biatak na zuan hnawh lawnglawng ah kan nawl ngai na pem lai. Jesuh nih hin bia ka chim a ti lo. I command, this is my command. Biakam nawl kan pek hna. Nawl pek biakam thar zong hi nawl ngeihnak a tuah. Curuangah all hika zeiti aho ho le si e ti Where did this man get his wisdom and miraculous power? Hi pa nih hi fimnak le hi ṭhawnnak hi khoika dah va ngah tiah an hal le ti. Pathian fa simi khan thei lo. Hmun khat ah va lak rua tiah an ruah. Pathian fa simi kha Israel lungput nih a hmu kho lo. Ni ne kan nih lai lai zai tlang bia kan siapa Laimi hi vancung an phan dih lai ma an ka ti ke nih aw zeiruang Laimi cu vancung an phan lai Khrihfa kan si dih cu ta aw Laimi cu Khrihfa an si dih ti aw Khrihfa vancung an phan lai timi khoi dah um ziah Khrihfa kan si cu vancung phan ding kan si lo aw vancung phan ding an si asia kan phan lai maw na nu an phan lai ta na ma nawl su ko Ziah Jesuh nih vancung ram phan lai ti cu dah ti lo Jesuh nih Pathian fa nan si lai ti. Ni ni ah vancung pennak thawngṭha cu Pathian fa sinak si. Vancung phannak si rih lo. Pathian fa sinak si. Asia vancung phan te herh lo ma sia pa te herh e. Cucu Khrihfa nih kan phanh lo ahcun ṭha lai ma te aw. Satan zong phan lai. Satan cu Khrihfa si maw? Si lo, phan lai. Biakam hlun pawl an phan lai. Judah mi vialte an phan lai. Phan min tampi lai. David zong phan lai. Tipil petu Johan zong phan lai. Pathian fa an si lo. Ni nih Pathian fa sinah an pekmi hi mi nih an pemh lo caah Bible chung zong ah hin a thawtnak vialte kaltak riangmang an duhnak te an kawl. Vancung phatnak te an kawl. Bawipa thluachuah pek piak ko seh.